Nyob zoo ntawm no kuv yog Nais hais xov xwm nyob Hmoob TV Network nyob Saint Paul, Minnesota. Tam sim no peb nyob ntawm Hmong House, peb tuaj nrog Susan Kab Yeeb Phab tham txog nws txoj kev los mus khiav ua City Council. Yog no hmo no nws tuaj nrhiav nyiaj los yog thov tsoom kwv tij neej tsa Hmoob tuaj pab txhawb nws, peb sib cog mus saib nws nrog nws tham. Hnub no peb sawv daws tuaj koom no yog tuaj ua qhov fundraiser txhawb kuv qhov campaign los ua City Council hauv Brooklyn Park. Qhov kuv xav los khiav ua City Council no mas kuv yeej xav los represent peb cov Hmoob thiab peb cov people of color nyob hauv Brooklyn Park. Hauv City Council mas tam sim no peb muaj rau tus City Council member, yog ib tug mayor, tiam sis tag nrho lawv sawv daws yog txiv neej Meskas dawb xwb. Ces yeej tsis tau muaj ib tug neeg es nws ib tug person of color los ib tug Hmoob los ib tug dub los tus me es nws los ua City Council ib zaug li na. Ntawm lub City of Brooklyn Park qhov history ces yeej tsis tau muaj dua li. Ces qhov no yog ib qho es peb tsis muaj qhov lub suab ntawm peb cov tib neeg dub hau, peb cov neeg Asian, peb cov neeg es yog Hmoob. Qhov no yog ib qho loj tshaj plaws yog qhov kuv xav los khiav no. Tam sim no mas lawv yeej recruit cov company loj loj los nkag hauv peb lub City Brooklyn Park. Nws yeej zoo mas nws los create jobs, hauj lwm rau sawv daws ua, ces qhov no yog qhov zoo. Tiam sis peb cov business, cov small business ntau heev nyob hauv Brooklyn Park, tiam sis lawv tsis muab lawv cov nyiaj txiag, lawv cov resources los pab cov small business. Ces qhov no ib qho kuv pom tias nws tshuav peb tseem muaj hauj lwm ua los pab cov small business. Thaum cov small business nws loj lawm, nws yeej create hauj lwm thiab create jobs rau peb ib yam nkaus li cov big business. Ces qhov no ib qho hom phiaj kuv yeej pom tias tom ntej no yuav tsis tau ua. Tam sim no mas cov tib neeg nyob hauv lub zos Brooklyn Park nyob ntawm kuv qhov district, qhov kuv thov kom lawv pab kuv thiab qhov lawv pab tau kuv tshaj plaws mas qhov vote. Xav kom lawv tuaj vote txog lub 11 hlis ntuj vas thib 8 yog qhov voting day, election day for the presidential year. Xyoo no ces kom sawv daws tuaj pab pov npav rau kuv ua tus city council, thiab tsis tas li ntawd, tom ntej no mus lub 8 hli ntuj 9 hli ntuj los peb yuav muaj opportunity rau sawv daws tuaj pab txhawb lub campaign. Tiag tiag mas peb khiav lub campaign tsis laib unless we have supporters, and the campaign, you know, it requires nyiaj na, and we need our supporters here in Saint Paul, our supporters in Minneapolis and Brooklyn Park who have all bought tables here tonight. Lawv tuaj support peb, pab txhawb nqa peb lub campaign in order for Susan to yeej this year. Zoo siab peb twb los nrog Susan Kab Yeeb Phab tham txog nws lub hom phiaj lawm. Peb xov xwm tsuas los xaus li no xwb, ua tsaug ntau nej saib Hmoob TV nyob Saint Paul, Minnesota.